Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Bank Kalsel melalui unit pengumpul zakat memberikan bantuan kepada korban terdampak banjir di Kabupaten Banjar. Bantuan sebesar 25 juta rupiah ini pun diserahkan PLT Direktur Utama Bank Kalsel kepada Bupati Kabupaten Banjar di Mahligai Sultan Adam Martapura, Kabupaten Banjar, jelang tengah hari Jumat 3 Maret 2023. Bank Kalsel melalui unit pengumpul zakat memberikan bantuan kepada korban terdampak banjir di Kabupaten Banjar. Bantuan sebesar 25 juta rupiah diserahkan PLT Direktur Utama Bank Kalsel Faharudin, didampingi Kepala Divisi Sekretaris Perusahaan Suryadi wan Kepala Cabang Martapura Ahmad Fauzi Nur kepada Bupati Kabupaten Banjar Saidi Mansur di Mahligai Sultan Adam Martapura, Kabupaten Banjar, jelang tengah hari Jumat 3 Maret 2023. Satu, dua, tiga. Hadap sini, hadap sini, hadap sini. Satu. Beb, muhanya, Beb, muhanya, Beb. Ya. Mulai, mulai. PLT Direktur Utama Bank Kalsel Fahrudin menyampaikan rasa prihatinnya atas musibah banjir dialami warga Kabupaten Banjar. Fahrudin menyatakan bantuan yang diberikan merupakan wujud kepedulian Bank Kalsel terhadap warga nang terdampak banjir wan diharapkan dapat meringankan beban warga Kabupaten Banjar. Fahrudin berharap musibah ini segera berakhir sehingga aktivitas warga dapat kembali pulih nang kaya semula. Sementara itu, Bupati Banjar Saidi Mansur menyatakan sangat mengapresiasi wan mengucapkan terima kasih atas dukungan wan kepedulian Bank Kalsel terhadap musibah banjir nang terjadi di Kabupaten Banjar. Menurut Saidi Mansur, bantuan yang diberikan Bank Kalsel melalui unit pengumpul zakat sebesar 25 juta ini akan disalurkan wan didistribusikan melalui Forum Jurnalis Banjar, kemudian akan diserahkan kepada warga nang terdampak aliran banjir di wilayah Kabupaten Banjar.